Tunia hi vannoiya mun hoi tahtah ho lah a 10 tobang ana sei kit u hitin. Hiche mun ho hi leiset a jong vangam dan a min ana minsah leu uva ahi. Mun hoi thei dan le anop thei dan ho hi gachon lut uvin lang hile chun na um nom nom jeng ding u, na pot nom talou mai thei u ahi. Amun ho jong hi kidang tahtah ahin, tahsan lel aumna chang jong aum jin, ahoi dan hi mihem kama gamo sei lhing jeng thei ahipon ahi. Akhatna dingin Halong Bay kiti hi Northern Vietnam lama um ahin, Avatar film a Pandora planet khu toh akilouvin ahi. Hiche mun a hin, hiche limestone mun len tahtah ho hi twipi twi theng setset hon aum kol un, avet lom mama jengin ahi. Agam sunga cheng akhang thusim ho a kona kisei danin, hiche mol ho hi dragon khat in atahsa ho a kona asemdoh ahi tin asei un. Hijeh a hi amol ho hi hibanga hi lamdanga unique ahi tin asei un ahi. Hiche mol neocha cha iti ding ham, island ho hi 1600 lampi aumin, asan dan ho hi meter 50 a kona 100 chan ho apha jouvin ahi. Amol tolam ho a songko um ho hin amun le amol asem hoi chom kit in, Sungsot Cave, Thien Cave le Heaven's Cave kiti ho hi gahet thei loi khat chu ahi. Nisa lhum kon le hiche mun jouse hi golden color in akikhel jin, twi lah ho chu sana twi kithe le dan khun akilang jin ahi. Hiche mun anop dehsetna kit khat chu ahile, amun a traditional boat kong thinga kisem thu mong mong ho a ivet nom nom nalai vet thei dinga eipui le ding aum hi ahi kit in ahi. Vietnam tour le vacation che ho dinga hiche lai mun hi gavet teitei dinga vang chu phatah khat ahi. Anina dingin Zhangjiajie National Forest Park kiti hi China a Hunan Province sunga um ahin, songa kisem mol ho ngen sena kona kisemdoh gambe khat ahi. Hichea song mol ho hi vanlam nga in sang tahtah in akitung sang un, Avatar film a mol akilet ho khu hiche mun ho a kona hi inspire ti chu ahin lahdoh uva asem u ahi. Hiche mol ho lah a hi meibol ho ahung um a, meibol hon amol lah ho ahin jot pa teng uleh avet lom dehset jin ahi. Hiche mun hi 1982 kum a chu China First National Park hung hi a, UNESCO World Heritage Site a jong ana kiphongdoh pai ahitan ahi. Hiche mun a hin song mol jangpet a kitung ho hi 3000 val lam aumin, adventure lovers ho adinga glass bridge le vannoiya outdoor elevator sangpen Bailong Elevator kiti jong aumin, hiche ho hin amun hi asunom dehset in ahi. Adehset a nature lovers ho ading le photographers ho adingin hiche mun hi nom mong mong jeng dehset ahi. Athumna dingin Iguazu Falls kiti hi Argentina le Brazil kikah gamgi a um twilha hoitah khat ahi. Hiche twilha hi alet dan 2.7 kilometer vel in alen in, agom gom in alen hihen lang aneo hijongle twilha 275 vel aum jouvin ahi. Hiche ho jouse lah a alen pen chu Devil's Throat tia aminsah u Garganta del Diablo kiti chu ahin, hiche nai lah a chu idin a ahile mi ahip lut dehdeh ji tin jong asei un ahi. Hiche mun jong hi UNESCO World Heritage Site khat ahin, gammang lentah in aum kimvel in, gamsa jat chom chom le ganhing ju le va jong adimset in ahi. Hiche twilha vetna dinga hi twi chung kong in nei ho mama a kona jong che thei ahin, anai lama chu keng lama jong chena thei ding um kit ahi. Gambung ni gamgi a um ahi jeh in alangto gel a kona ideina lam lam joh a kona che a kavet thei ahi. Abana alina dingin Banff National Park kiti hi Canada gamsunga Alberta muna um ahin, North America gamsunga dinga mihem semthu hilou ahina mong monga umsa mun nom pen le ahoi pen khat ahi. Hiche muna um Lake Louise le Moraine Lake kiti ho bang ho athen dan dan chu mirror a kive toh thakhat ahi. Atwi um dan ho le akimvel a buh alhahna mol le lhang ho toh akigop kit na ahile, thusim ho a kisem thu mun ho abang leuvin, phalbi lai teng le amun chu apumpi in buh bangin achup jin, hijeh chun planet dang kilut hile akilom lheh in ahi. Hiche park sung hi gamsa jat chom chom ho dinga jong achennau a in mun u ahi kit in, asunga Icefield Parkway hi vannoiya lampi hoi pen loi in jong akihe in, hiche lampi a kona chun twilha hoi tahtah ho le buh bang lhang nal tahtah ho jong akimu thei in ahi. Banff National Park hi tourist spot maimai jong ahi tapon, huitheng nunna mun nom mama jeng khat chu ahi. Angana dingin Mount Roraima hi Venezuela, Brazil le Guyana gamgi kikah a um ahin, mitvet dingin leiset dang mongmong a kona hile akilom leuvin ahi. Hiche mol hi mol dang ho banglou tah in achung lam hi acham din in kum billions 2 lam a tah hita danin akisei in ahi. Amolvum lam chu atamjo in meibol in achup jin, mol chu akilap dan khun akilang jin ahi. Hiche mol a weather hi mun dang a toh akibang kit pon, kin tahtah a hetman lou kah kah a go hat tahtah jong ju chi meibol chah kheh in jong ahin tum ji ahi. Amol chunga hin Crystal Valley kiti mun jong aum kit in, hiche mun a chun glass tobang a val eihon ihet thei diuva songgil iti ho tobang khu dimset aumin, vannoi a twi lhasang pen Angel Fall kiti jong hi hiche mun a hi um ahi. Hiche mun hi kidang tah ahin, scientist ho ahin, explorer ho ahin, agamsunga cheng local tribe ho ahiuvin, hiche mol hi mun theng ahi tin akoi un ahi. Arthur Conan Doyle in ana jih The Lost World kiti novel jong khu hiche mol a kona hi kiladoh a ana kisun ahi. Agupna dingin Plitvice Lake National Park hi Croatia mun a um ahin, hiche mun jong hi leiset a um hidinga tahsan lel aumna chang jong aum jin ahi. Hiche National Park hin dil 16 jen aneiyin, twi lha 12 val set le gammang engsilsel jong aneiyin ahi. Hiche dil ho hi twi lha alen hihen aneo hijongle akimat soh kei kit un, avet hoi mama jengin ahi. Nisa asat teng adil twi ho chu vandum bangin adumin, abang le aengin, abang le avom thim, sana twi banga eng ti hon akikhel lele jin ahi. Hiche muna twi lha amin che pen chu ahile Veliki Slap kiti chu ahin, meter 78 jenin asangin ahi. Hiche dil le twi lha ho nailah a chu gache lutna dingin thinga kisem lampi le kalbi ho aumin, amun chu iva lutna ahile magic a kisem gam hoa kivah lut tobang ahi e atiuvin ahi. Asagina dingin Antelope Canyon hi USA Arizona muna um ahin, vannoi a hiche tobang canyon le lei um ho lah a akidang pen le ahoi pen ahitan ahi. Hiche mun hi neldi leisan a kona kisemdoh ahin, achesa kum asanga simlam a kona chu twi lonna le hui hat tahtah ho kinunna a kona ana kisemdoh ahi. Abang ho chu jol petpet in ajum thet in twi lonna nung dan khun akilangin ahi. Alei kena neocha cha ho sunga chun nisa vah ho alut tengle abang ho chu ahung vahdoh jin, color jat chom chom, red, orange, pink, purple, blue ti ho ahin semdoh jin ahi. Amol chu hop ni ti chu Upper Antelope Canyon le Lower Antelope Canyon tin akihom khen in, abang ho chu khut them tah a kisem joljol abangin canyon chu aphat dungjuiyin akikhel khel jin ahi. Hiche mun hi amuna ana cheng Navajo tribe mite ho adingin mun theng khat in anei un, limkap mi ho adingin photography spot hoi mama jing khat jong ahi. Agetna dingin Pamukkale kiti hi Turkey a Denizli province muna um ahin, mun nom mama jing khat chu hikit ahi. Hiche mun a hin limestone songkang hoa kona kisemdoh dil neocha cha aban aban a kalbi banga kithup to dit dit in aumun ahi. Hiche hi mihem ten khut a asem thu ahipon, ama hina mong monga hot spring hoa kona hung kisemdoh joh ahi. Hiche dil neocha cha ho chu atheng set set jengin, nisa noi deh deh in glass bangin achim set in ahi. Hiche muna hot spring twi ho chu 35 degree Celsius chan apha jouvin, hiche ho chu minerals ajao tam jeh a, adil sung chu kangsetna ahin semdoh kit ahi. Hiche mun jong hi UNESCO World Heritage Site khat ahin, akom nailah a chun masanglai khopi minthang tah ana kisuse tasa Hierapolis kiti jong chu aum kit in ahi. Akona dingin Machu Picchu hi Peru a Andes mol a um ahin, masanglai khopi sea level a kona meter 2430 chana asanna muna ana kisadoh ahi. 15th century laiya chu Inca ruler Pachacuti kitipa hin ana sah a, kum sot tah koima hetdoh louva ana um a, 1911 kum a chu Hiram Bingham kitipa hin agamudoh kit ahi. Hiche khopi in le bang kisahna song ho chu akaimat ding cement ahilouleh thil dangdang imacha akimang pon, ahinlah song khat le song khat kikah chu bit chet chet in akisemin, blade neocha ho kisan akihenglut thei pon ahi. Hiche mun hi Inca ruler ho adinga Pathen ahounau munpi khat jong hidingin atahsan un. A site minthang tahtah Temple of the Sun kiti le Intihuatana Stone kiti ho jong aumin ahi. Hiche khopi hi meibol hon ahin umkol ji tengle akhopi chu vana meibul lah a kikhanga um toh akilou jin ahi. Hiche mun galhunna dinga hin lampi saotah jot ding angaiyin, adventure thanom ho adingin nom dehset ding ahi. Asomna achaina dingin Yellowstone National Park hi USA a um vannoiya natural site lenpen jong ahi. Hiche mun akidanna pen chu ahileh, a park noiya super volcano um chu ahin, hiche volcano chu kum 6000 jouse leh hung pohjah ji danin akiseiyin ahi. Alei noiya hin geyser kiti twisa jat chom chom 5000 lam aumin, leiset a mun dang jouse sangin atam dehset in, hiche twisa ho chu sangtah tah in ahung kikhodoh jin ahi. Hiche twisa ho hi minute 60 a kona 90 kikah ho seh in ahung kikhodoh jin, hiche ho chun amun chu color jat chom chom asosah in avet hoi lheh jengin ahi. Hiche park sunga hin dil len, buhlhahna molsang ho leh gammang mangjeng jung ho jong aumin, asunga hin gamsa jat chom chom, vompi, gam ui leh selpi chule adang dang tampi jong mu thei ahin, nature lovers ho adinga mun nom mama jing khat chu ahi. Tunia dingin hichan chu hintin, video kit a kimu kit dingin nabonun, stay safe and stay blessed.